Жэлэй дүрбэн саг хүнэй абари занта, нягта холбоотой гэлсэдэг. Ямар сагта эгээл дуратайб гэжэ һонирхон, хотын ажаһуугшадай абари зантайнь танилсая. Жэлдэмнай дүрбэн саг бии, та ямар сагта дуратайбта? Зун. Хабар. Хабарта. Зунда. Намар. Үбэлдэ. Намар. А юундэ? Дулаан байна, гоё байдаг. Байгал ошоод ерэхэш, тиигээд гэртээ ошохош, друзьянуудтай уулзахаш, тиихэш, тиихэш. Хабарта түрэһэн би. Хабарта дайдамнай шэнэ болоно. Юумэ хуу шэнэлнэ. Хабарта дулаан болоно, хүйтэн һоо ябаад, тиигээд дулаанда ороод, тиигээд хуу гоё, ногоон юм болохо дээрээ гоё юм даа. Зунда минии түрэһэн үдэр, тиигээд газаамнай дулаан, сэбэр агаар, тэнэжэ зайжа болохо, тиигээд. Танай түрэһэн үдэр хэзээб? Июлиин 19-дэ. Гэнтэ мартаа. Гоё, агаарынь гоё. Амилжа ябахадашье намарта гоё. Тиигээд бүхы, ямар гэхэб даа, юун гэхэ юм, ногооншье бии, ну, все цвета радуги, газаамнай тиигээд лэ гоё байна даа. Үбэлдэ гоё шэнги байдаг, нэгэ саһан орохо. Потому что түрэһэн үдэрымни намар. Хэзээ түрэһэн үдэртнайб? Октябриин 30-да. Танай түрэһэн үдэр хэзээб? Минии түрэһэн үдэр 2 һарын 6-да, февральда. А энэ зарим хүнүүд хэлэдэг же, би түрэһэн үдэрэйнгөө һарада дуратайб гэжэ. Үгы, хүйтэн. А та мэдэхэ гүт, хабарта түрэһэн, хабарта дуратай хүн эдэбхитэй, амжалтатай, иимэ баяртай хүн байдаг. Та тиимэ болоно гүт? Тиимэ гэжэ һанадаг лэ би даа, тиимэ мэдэхэгүй. Хаана амардаг? Байкал, Горячинск, Аршан юумэ ябадаг даа. Хабарта үшөө юу хэхэ дуратайбта? Тии, хабарта газаагуур ябаха дуратай ехэнхинь. Так, уже гэрһээ гараад, нэгэ жаа город юумэн соогуур ябаад, тэндэ, может, юумэ руу ошоод, тиигээд тэндэ нэгэ жаа байха. Зунда би, юу, детский лагерь гэжэ юундэ хүдэлдэгби, «Байкальский бор» гэжэ нэрэтэй. Тиигээд студентнүүд шэнги хүдэлөөд лэ, гэртээ ошожо, хартаабха огородоо суглаад лэ ерэдэг. Ажалладагбди, хартаабха ябадагбди. Үбэлдөө, ну, хүдэлдэг, амархашдаг. Юугээр хүдэлдэг? Скородо хүдэлдэг. Ямаршье хүн зунда дуратай байгаа юм даа. Дулаан, уһан соо орохо можно, аха, шунгажа яаха. Жэмэсэмнай, жэмэс, харьяаг бии болоно ха юм даа. Тоже дуратайб. Хотын ажаһуугшаднай ямар зантайб, ямар сагта дуратайб гэжэ мэдээбди. Харин бүхы сагнай лэ һайхан даа. Тиимэһээ та мүнөө өөрын ямар дуратай сагтайбта гэжэ бэшэхэдэтнай болохо.